Laso alam ke aphrang pen ta pu nelitum ke pachetak-etlo, West Karbi Anglong District pen abang ke resolution ta dolo, lapen ke Central Committee aphan ta aphong aphong ta written ta pachinilo labang ke. Je ASDC pen hala APHLC NGO labang ke a-alliance masi chokche, kopima APHLC amatsi NGO pusita target abang ke lake APHLC atum aphan kethakdunji aphansi BJP atumsi keseng, lapen APHLC NGO keseng ahut amat ta BJP atumsi arjapdun prok lake. Lasi nelitum ke lasi non ta pulo lake ASDC APHLC a-alliance pu kali, latum aphan kipu nangji abang ke Forum for BJP. La neli clear si pulo, Jotson Bey pen hala NGO atum ke lake Forum for BJP. Lalo, lasi halaso Forum for BJP along ke ASDC West Karbi Anglong puchot kali, ASDC atumsi chedondunde. Sita thekdam long, non abang ke thekdam long ASDC a-flag pensi do, a-banner abang pensi do, hatumsi ASDC pusi chekrong ke. Kali, hala ke rat aphan kapamanghuji aphan chot. Lake Jotson Bey amethang jongjung ale apharman, lapen Jotson Bey ari arvi ar-e ajahak ketodun prong ajahak dalal do. Halaso bang throkpho adalal atum amethang apok apharman kerengji atovar kachiri-i aphansi ASDC a-flag abang ke otpondong. Lama hadak ke rat ta manghudundedet nangji, labang lo clear nelitum pu abang ke. Lalo lasi, laso alanglitum forum non James, APHLC NGO James Hanse lapen Peter Tisso alanglitum aphan ke ameiphu lapen akongchungbang aphan bositame sor-ik-etlo, alang, kopilo, alangtum aphan abang apu-an si pesun-etlo. Lasi ladak abang ke James Hanse lapen Peter Tisso bositame alanglitum ke BJP RSS. Karbi Anglong arat kachinine ave. Je lasi ladak abang ke neli pudakji. Karbi Anglong intellectuals atum kethek kere, kachini muchot kere muchot atum ke chini pameka. Lake Karbi Anglong arat akemang, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat akemang Hemprek chundetna pusi labangso IB mane Intelligence Bureau atumsi labangso je BJP a-party aphan ke kepahaiji a-policy ke bidi kethandun. Neli arlo arlo pen kachini alam lapen ako non thek-ik-longlo ke la, ilitum thek-ik-long phronglo ke. Intelligence Bureau atumsi je non kevangjilang MLA kevangjilang MLA election punon, MAC election punon, kevang MP election punon. Alanglitum along intelligence do, laso intelligence atum kapinkhat pensi non phong abang ke nangtum singsak dakji, nangtum election kachepahaiji policy pulote nangtum son klem nangkok. Nangtum son klem nangji pu, alangtum aphan kapinkhat kapare latum isi agency do. Lasi non lason athaksi ASDC a-political party Hemprek kachehang asong party aphan ilitum lake non Tuliram Ronghang akehai aphan ta lake ilitum ajakong langno, abidi langno pensi alangliphan abang ke ketoilo, kapaklem toilo. Jongsi ingchin aphan jongsi bengji pulote ingchin pen bating bati. Lason athaksi Karbi Lo Charli Asong ta nangthakji pulote Karbi Lo Charli Asong lason thot papachar cheparjansi nangpapethak thu lason theklonglo. Lason athaksi non ta lasonlo je Hemprek kehang asong, Hemprek kehang aning han ahang kehang an atum aphan jongsi peprat jamji akeng arkong pachar thengji pulo tangte lason athaksi alanglitum along abang ke isi ingki isi abijanu mane phere meme abemar ason halasonsi ilitum along, nelitum along nangpaluchoklo. Lasi pini arni abang thekdaklo je non abang ke non laso apharam abang ta nohok ta lele, longdun aphan kalilelo, chechardaklo. Lasi ako non Jotson Bey akeja pon non ASDC a-party sitame nohok ta lele lake thekdaklo. Lake BJP atum kosonsi mane regional political party aphan kosonsi mane keber thip, kedong thip, kosonsi pachingthur-un-edetji ma. Laso policy athema chini, national political party atum ke chini lapen intellectuals atum ke buji chini lapen state level atum punoi, central level atum le punon. Je alanglitum a-regional political party jongsi ning tangdet, alanglitum election tame nanghai-etlo pulo tangte alanglitum ajakong cheharjak ajakong chelonglokji, chelongloklo pulo tangte alanglitum kemang Hemprek sitame chundetji pu laso kaphere ajoine pensi alanglitum abang ke lahai ajakong langno, bidi langno abang ke nang-apply lo. Lasi Karbi Anglong arat manghu nangji akenangsot ave. Lasi Jotson Bey akehai aphan abang ke totally si reject lo, kedamtang MP election ta East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao pensi konglo, 90,000 vet pulo tangte. Alangli kejapon, alangli methang achitherak nangji. Alangli methang achitherak nangji abang ke lalo, Je ne leadership pen abangke ne nahok ta lelelo pusi alangsi arpu pensi chi-o nangji. Same alangliphan arpu pen pachi-odet ke kopilo. Athema pini arni an ke thekdaklo ke Diphu Club along CM aphansi non kacharibom BJP a CM aphansi alohi sarpo aman kepha kehang pulote. Lasi kemanghu nangji ave, lasi kevangji lang arni non nelitum Ingleng sar akehai nangkejapon karjapon along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang arjapdun thipji, KNC lapen ka dak Karbi Anglong arat atum same atum aphan choningrilo, je ahokpet at karjap along abangke kesung keboi pen an kachetong nang dokok tahai. Same pap thelong dhorom jutlong lapu kali. Pap atum ke malongso si karchotji, lasi dhorom atum abangke, mo arnisi abangke haivek si haivekji, lapen arnam ahirjume ta me longji, rat ahirjume ta longji, lapen ilitum akemang pu same arnisi abangke, arnisi ma arnisi ke chunvek si chunvekji. Kardom kadokave aphanta, pherangke jirpo kehai atum aphan kardom pajir-iklo. Jasemet 1986 aningkan 17 May amahang kethek ASDC pini 2025 May tarik 17 an abangke ningkan 50 nangplengtanglo. Lasi labangso ningkan 50 ajak keding ASDC, Karbi Lo Charli Asong, Karbi Ingpu Chingthur Asong chelangpet pen halabangso ahut Dimasa Students Union, North Cachar Hill Students Federation pen chenglok Karbi Anglong along penang labangso Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman Hemprek longnei pu kachesong along nangkacherapdun asong dopiklang. Si lahai asong kadokave atum kabor-i pen jasemet ASDC, KSA, KNCA pen chepatirpi ponsi Hemprek kehang akachesong abangke pini ningkan 50 an arta nangplengdet aphi pusita 95 aningkan 1st April arni department 30 MOU chetok pen itum vanlo. Sita Hemprek longledetlang apotsi puthot labangso Hemprek kehang la-an sose kapangtang ponthu nangji alamthe matha ponsi ASDC West Karbi Anglong District Committee pini jasemet President akehai Sarsing Ingti, Secretary Paul Ingti akehai pen chepatirpi ponsi pen pu ilitum kadokave akehai Ramsing Tokbi, Karbi Lo Charli Asong General Secretary pen danglok, dak ASDC, KSA asongja atum chetong pen Kheroni along pini la ningkan 50 ASDC asong amahang kethek arni abangke talon ponlo. Lasi labangso ningkan 50 katalon pon longpop abangke la-an kejoi ke kali. Laso ningkan 50 angbong jasemet Hemprek long nangji pu akachesong along penang ASDC, KSA, KNCA asongja akehai akehaipi atum apran kedam dolo lapen halahai atum apran kedam labangso ale asonsi lapen ke Karbi Anglong arat atum sami o-e ranre kachesong pen ale asonsi 95 ke ilitum department 30 MOU chetok pen chevanlo. Lasi laso Hemprek kapalongji aphan la-an sose chesong ponthu bom nanglang pusi pini ladak kachetong arat anta nelitum chingvai pon lapen Hemprek kachesong alokot jasemet non Karbi Anglong kachari bom, Team Karbi Anglong mate BJP a government atum kachari keklem kedam kechokche pudam elote Block 1 and Block 2 Meghalaya aphan kipiji pu alanglitum 2021 aningkan jitu kachetok a MOU Meghalaya government pen halata na anta latum cancel selang. Lasi laso Block 1 and Block 2 Meghalaya aphan kipiji pu pen Assam government pen keseng labangso regional committee, halaso regional committee ta dissolve jelang na anta lasi laso give and take a resolution alanglitum chi-withdraw vek nangji lapen ke regional committee sitame latum free vek nangji pu labangso kachesong nelitum puthot cheng ponthuji. Hini abangke Duar Amla constituency along jasemet polling station 18 panchayat election nangpadodet laso aphuthak sitame pini anta Karbi Anglong Autonomous Council dak a MLA dak a MP atum asi ethe ta chepado haihe lapen chepadode. Lasi laso Duar Amla homosti along panchayat election nangkebi ta lake chokche, violation of constitution pusi nelitum ahin pen pulo. Lasi labangso a border kacheraikom akachesong nelitum puthot rat pen chiki chingvaisi nelitum cheng ponji lapen abangke jasemet non Team Karbi Anglong atum kachari pen keklem a corruption samukha, halahai a corruption mukha rat angno kehek pen, rat anglum along kepon pen nelitum kachesong tame rat thurpak kachesong ingthur pon akenangsot pusi nelitum pini pen puthot chesik ponthulo. Laso angbong pen solar project aphan 18,000 bighas la APDCL aphan kipi, lapen ke airport aphan tame laso alongle kipi dak, pulo ho, Borlangpher adung arai laso alongle kipi, lahai pen chenglok non latest ke ako hala Ambani aphan longle kipiji. Nelitum karjulong ateng pulo tangte labangke 1 lakh bigha bak alongle si pinangkokji. Lasi la-an jongsi pidetlo pulo tangte Karbi Anglong alongle si lake avedetpo. Lasi lahai aphuthak tame itum rat kachesong ingthur ponji apotsi labangso kachesong along kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum ahin pen choningri ponlo. Dalali akarbar klemklepin pen emethang aphan khei longri kacheraikom nangji pu kachesong along emethang aphan kachari abangphu atum along chejorjepin pen, bondhok chebibepin pen, phererepin pen ahokpet apharman Semson Sing Ingti arni ahut kekim tekang alongri kacheraikom thip thekji aphan lapen ke Sixth Schedule a-constitution ateng pen, Bharat Songbidhan ateng pen itum aphan nangkipi ajakong do-an, laso constitutional power labangso ka-exercise thip haiji aphansi kadokave arat atum ta chesik nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen ke ephrang kevangji arni abangke nelitum rat pen chingki chethan jasemet land issues pen danglok ladak influx issues, education issues, non ladak CUET a-center kave pen ajok Karbi Anglong a non matric kepass, higher secondary kepass, lahai osomar atum non laso CUET ketok aphan ta helovingving adim kedam nang, non khoros ave, admission apoisa kave, lahai kesung keboi si dak phonanglo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council pen le punon, dak kedo MLA atum le punon, Assam Assembly a-session ahut pusita lahai issues aphuthak abangphu ke ethe ebeng ta question ta raise dunde, lapen ke an amethang opinion ta chepaklang dunde. Lasi lason angho chinghip hethat a-representative atumsi Karbi Anglong arat kelongronglo. Laso ajoine si rat kesung nangvaret. Laso apotsi non ephrang an abangphu ke la ase kachepadohai asong lapen ke ase kachepadohai abangphu atum ilitum arat aphan kapachari ponji aphansi nelitum isi rat thurpak kachesong abangke ingthur ponpo pusi pini amei pen nelitum lamthe dengpon iklo. Pini ingdeng 30 Autonomous State Demand Day lo, mate Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC, lake 1986 17 May, Hemprek kachehang asong, ladak Karbi Lo Charli Asong atum pen chingki chethan lapen Karbi Anglong kethek kere kethek keding intellectuals atum pen chingki chethan pen halaso ahut ilitum aphan Indian a-constitution along mate Bharatiya Songbidhan along Article 244A labangso provision nangbipi, laso aphuthak ilitum laso abang chehang nangji, ilitum abang laso abang Rajya Sorkar pen chenglok Kendriya Sorkar atum laso abang rupayon kori nangji pu aphuthaksi nangkesong bom vangbomlo. 1995 1st April labang ke ilitum MOU, Memorandum of Understanding la department thomkep an kechevanlo, sitame halaso ahut tame ilitum Autonomous State abang ke longlelang. Lasi laso angthunsi nangkesong bom vangbomlo. Sitame pini arni abang ke ningduklo je Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC non kedobom ruling BJP a-party mate Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang aphansi alohi sarpo aman peng pen kachopha abang chopha chenglo. Labang ke ningduklo nelitum ASDC, KSA, KNCA ahin penta. Je alangliphan asonson kedamtang ahut pusitame thek-ik longlelang. Sitame pini abang ke je Jotson Bey kejapon ASDC a-party abang ke BJP agent pu pini arni abang ke Karbi Anglong arat atum abang ke theklong phronglo, theklong daklo. Lasi thanjok phlorlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin penta kejongdun nangkok, kepudun nangkok abang ke lalo. ASDC a-party ke Jotson Bey a-property kali, ahompoti kali. ASDC ke Karbi Anglong arat, atok ano kedo arat, kedukdet, keboidet, Hemprek kachehang nangji asong kachepangtang pu a-party lake. Sitame pini arni abang ke alanglitum jongjong, methang jongjong asong a-party asonsi pinchongdet abang ke ningduklo. Lapen pini ingdeng 30 Diphu Club along ingdeng 30 labangso katalon, kepleng kechok katalon along abang BJP CEM lo, alangliphan kachohang kachopha abang ke lake manghumeme alam. Lasi nelitum pini abang ke Jotson Bey akehai aphan abang ke nelitum pini labangso press meet pensi, pini labangso pherangke amei pensi alangliphan abangke jongdaklo, pudaklo, alangli ke BJP agent, BJP RSS agent, lake alangli Hemprek kehang kepalongji aphan le alangli keklem kali, alangli ke ASDC a-party, ASDC, KSA, KNCA kachesong, ladak kedamtang kachesong ahut pusitame ko-an lone avi aphik kebunang, apran kedamnang, honghap hongru kemannang, lapen arnam kemantang atum pusitame alanglitum aphan ke diya un-e pusi pini nelitum labangso amei pen, press meet pen abangke pachinilo. Lasi Karbi Anglong arat, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi Anglong atok ano Karbi arat atum aphanta pachini kangtung abangke lalo. Johnson Bey kejapon ASDC a-party ke lake ASDC a-party kalilo, lake BJP a-party lo, BJP a-B team lo, kacheparjansi ASDC puchotlo pusi pini labangso nelitum dak Phelangpi ASDC asai hem along pusitame nelitum pini ladak dak katalonpon, ingdeng phlikep labangso katalonpon along pusitame nelitum chingki pen alam chingki chingvaiponlo. Lasi kevangjilang arni an abangke Autonomous State Demand Committee a-party along kacherapdun, ASDC along kacherapdun, KSA, KNCA lapen Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri kangtung abang lalo. Je nanglitum ning binangne, alangli non nelitum karjap, non akehai Sar Sarsing Engleng pen keja dak District Committee atum pen kejapon nelitum un-an abangke khei longri havar apar kesung arjap thipji lapen Hemprek longle tik, Autonomous State longle tik abangke nelitum kachesong ingtonte lapen ladak inter district, inter state pen kechenglok ladak Karbi Anglong ariso lo kethek ariso ejang atum voreng avar asai kelongle pen kechenglok ladak college ta provincialize nangji dopiklang, school provincialize ti kakuri nangji dopiklang. Seme ilitum dak, ilitum Karbi Anglong akesung keboi dopik. Seme pini arni abangke Johnson Bey akehai kejapon ASDC a political party abangke pini arni BJP aphan sorsar ahe, BJP go back pu ahe, Tuliram Ronghang go back murdabad pu ahe, pini ke nanglitum seme theiklongpo, alangliphansi ka welcome si Tuliram Ronghang jindabad, Tuliram Ronghang aje thepading nang pusi kehang. Tangte ilitum phurkimo along ke ASDC amahang kethek arni katalon along, Foundation Day along katalon arni pini arni abangke National Political Party, Congress le punon, BJP le punon, lason kehang avepinlang. Lasi alangliphan nelitum pini labangso press meet pen alangliphan pinremlo, condemn lo. Lasi alangli kejapon a-party abangke Karbi Anglong arat atum pini arni abangke chinidaklo, klardak pen chini pamekalo.